Kardom, neli Biren Singh Enghi. Jirpo atum, nanglitum aphan pini lethot setame neli labangson amonit aphan nangvanpilo, pini neli kachingki chethanji aphan, inutvet abangphusi penang asai keklem, alangli lak le pin, kelak alangliphan theklongle. Lasi koposonsi alangli labangso along apor kepi un ma, labangso aputhak neli chingki chethanji aphan, kadokave arat atum ta alangli arje theklonglo puta chinipo, neli pachini tek-an puvoiphit setame neli nangphan nangpachinipo. Alangli ke Longsing Teron. Alangli lo, alangli keklem asai, jongsi chethan nanglo pulotangte, alangli ke pherangke ta klem, lapen ke non ke KLDB board chairman, lapen ke Karbi alam konat aso atum aphan kethanji pusi a-center ta alangli ingpuponlo, lapen ke Dibrugarh University along setame alangli penang akam klemlo. Non kejutsi abangke aphrang alangli keklemtang akam Longsing Enterprise. LST na Longsing Teron Enterprise. Longsing Teron LST. Enterprise. LST Enterprise pulo. Halabangso enterprise alangli aphrang odet pen ako puthot non laso labangso along kachevangthu alangli keklem apor pangchengthu. Lasi neli alangliphan karjuponji ninghang ke lahelo. Nangli la LST Enterprise koson ningkan alongsi kepangcheng? Neli labangke 1997 aningkan si kecheng. 1997 aningkan chenglo. Neli so Manai pa cassette selamlo. Album selamlo. Kimo pulo. Lapen ke Boleng 1, Boleng 2, Boleng 3. La Boleng series abangke lake folk song saide. Dunbari. Pen labangso mo pen nangli labangso LST Enterprise abangke chingtonkok. Lapen non ako la chevangthulelo. Non chevangthulelo. Laso ahut ta penang klemlo neli. Ahom Assamese album ta selamlo. Lapen neli all Assam along neli halaso ahut cassette a-distributor all over Assam. Seta laso ahut neli 1997 pen hala non 2000 aningkan ahut abangke CD akailo, CD nanglutlo. Amat cassette abangke chingthurelo, cassette ke en abang avelo, amatsi neli chinghap tangkoklo. Laso pen amat neli dojoi. Dojoi dojoi pining 2022 pen abangke neli puthot LST Enterprise parengthusi klemthulo. Athe neli music isi lun kan ining edok-o amonit. Pen halaso ta neli lun music pu chot ta kali. Kene neli film serial pini anta Doordarshan along ta klem. Pen dak Karbi a-music, Karbi a-folk song ka-promote-ji pu lahai ta dolo. Pen non puthot kechevangthu ta lalo, neli matha abangke. Dak Karbi a-film, Karbi atum amethang methang kacharli seta quality dopikpiklo. Seta neli ketheklong abang ladak quality dolo, seta isi konatsi kedam nangji ma, isi pudamlo pute isi a-direction anat kedamvetji, kadokave aphan ale kelong-etji, laso ahormu abang neli an theklongledet. Pulo nang Telong Thepo, Thetan lo, Talo abi along angbong dokoklo, kopusi kedam nangji ma, ason a-system asonsi neli theklonglo. Athe dak Karbi atum lun kelun punoi, music punoi thek-o. Pen non album selam punoi, technical ahin ta charlile pinpin amethang pen lo phit seta bang kacharli atum aslong pen neli matha ke latum pen jumdunde, aber dodunde. Chingthur-o. Seta latum aphan isi a-direction kedamji aphan isi neli theklongledet. Pulo nang non Thetan Thetan ajahak producer nangklanglo. Amethang methang aphan cheklemvetlo. Amethang aphan ke anong nam dolo sonlo. Seta neli kematha abang la kali. Isi akhei aphan isi a-direction along kepon abang nangji. Athe ladak isi a-section atum, non pulo nang kacharli atum punoi. Mane isi a-hobby dodo. Mane music anatlo, mane lun ketoklo, mane lun kelunlo, laso do. Ta laso along konatsi kedam nangji si national, state, national a-platform keledunji. Laso ahormu abang isi a-level anat chingtonkok asonsi neli theklong. Lasi ladak isi dona lang athe laso ale along jongsi mesen klemlo pulote ladak employment generate pikpo. Acha. Isi abangke employment generate lo ladak, producer director ke to labangke producer abang ta tangka ke-invest abang lo. Seta invest seta mo kachiri a-return pu alam ta dolang. Isi a-house kereng verji aphan do pulote la a-house reng theklo pulote la kadokave atum anta rengdunpo. Ke non abangke isi alam pulo nang ladak employment ke-generate ji aphan matha nangpo, isi a-level kosonsi state, national platform, international abang helopik lang. Seta national a-level along abang ilitum along non Karbi alun, che Karbi atum ta Hindi alun ta kelun mepikpik thekserser do latum platform longle. Acha. Lason angthaksi lahei lasi laso abang isi avarsai isi angdeng an pon unji mene pusi neli kabor-iji pu. Acha. Lasi laso aphansi neli kevang. Laso along nangchisun thu. Athe ladak keklem ni dolang. Employment choche. Karbi atum ladak ilitum ajutang jubat an kangcho alun, atemul an kangcho laso ahormu exposure. Dak ilitum dak historical le ave seta isi dak kejui kelang. Tourist spot. Kelang meme adim do-o. Lasi halahai along aphan ke promote. Athe lahai dolo pulote ilitum economic laso ahin ta nangbatpo. Neli lahai kamathai. Isi akemang pensi neli ladak kecheng. Acha. Jongsi lapu pulo tangte, nangli sai abangke akaprek kaprek sitame nangli cherapdun dopik. Kalang do. Laso cherapdun dopik angbong pen, nangli ko-an apor chipi unpo labangso LST Enterprise aphan? Neli ke apor abangke chipiji ke chipi ke. Un-e seta athe neli along mesen mesen amonit neli along nangcherapdun atum do. Latum pensi neli keledun un-e adim an ke latum nangpalepidun. Pen chingki chethanlo kodak kopi kosonsi keklem nangji ma. Video sere chepachoilo. Si inut neli ke pulo poho kejapon. Apor le chipi thip un-e seta isi angdeng an neli unji pusi neli ining cheke. Lalo, lapen det ke neli akaprek kaprek ana anta neli klembom. Acha, acha. Si asihitin ahin ta neli isi apor pupu, koso apor hosi lapu ma, multitasking, neli laso ahin abang ta neli chemathai. Tamane halapu nangli laso akam klem voi voi pusitame, halapu ma nangli chu-e. Chu-e hapu ta ke-un adim an neli hapu ta klembom. Athe tiko ke. Lasi non na neli hala Karbi language anat development anat punoi, institute kangpu punoi, kene media anat punoi. Kodak ma ilitum athe neli inut nationalism pu laso a-sentiment kedo amonit, neli methang kachematha, neli inut nationalist, social worker, lasi neli ke dak neli inut kedam chot abangke chokche, dak neli khei, neli longri, chingthurun nangji pu. Neli laso kemang pensi ajat seta klem. Kali nangli keklem ason an jongsi langdam lo pulote abangke Karbi akhei aphan ke isi bak ta mane ardi kavedet pu ason abangke ave. Lasi laso along nangli involve long pulote hala ta isi Karbi akhei aphan mane ardi kedo asai pen si nangli klem pen la non ason Karbi alam kacharli a-center kangpu. Dei? Lapen kaprek kaprek sitame nangli pherangke ahin sitame nangli inut ta la hamphang kangpu abang lo. Pulo tangte hala hai along ke koson nangli tiko damde ma? Tiko ke. Athe neli ke tikoji. Neli un-e pu along abang neli non che-o lo. Pulo nang neli Rubber Grower Association. Acha. Karbi Anglong Rubber Grower Association. Lasi haladak abang neli un-e lo, hadak ta neli secretary arpu si kedenglo. Amat un-e lo pulo neli haladak che-o lo. Anke isi dolang neli All Assam along Central Committee Journalist Organization neli Central Committee President. Hadak ta neli laso apor abangke un-e lo pulo neli che-o lo. Seta akaprek ahin ke neli klembom lang pen un lapu pu neli apor chipi pensi keklem lo. Nangli ahut si ke japha sitame klem? Kalang. Japha ta klemlo lasi Karbi atum dak penang an halaso ahut nelitum pen vang ahut pen lasi kaprek angsong a-level angdeng anta ponsi lalo. Lason japha pulo tangte lake pherangke atum si pherangke asong. Asi, si ahong klam lo. Ahong klam lo. Haladak nangli dobom lang ma mate nong ke avelo? Neli ke advisor puchot lo, seta neli arpu kethe la maiphu pu abang neli chethan pen lo. Non la KLDB ke terms ko-an dolang nangli? KLDB ke non abang lake a-term kijutlo. Athe lake co-terminus. La non council atum le kijutlo te lata kijutlo. Nangli jongsi la KLDB abang a-terms jutji dokdoklo. Kalang. Lapen government atum si nangli kedamtang asai aputhak jongsi keklem kedam aning nangkangsam lapen aning nangkachethelo pen puthot nangli terms abang kapadingthu dokok pulo tangte. Lapen lapu nangli LST. LST enterprise abang ta nangli klem ponthubom pulo tangte. Ladak nangli ke kam keklem kedam along kasiksak aveji ma? Laso abang neli kasiksak ave. La neli sai ketem along abang ta katiko ke ave. Athe pen non la non julo puthot nang klemthu nanglang pusitame neli ke klemjilang. Karbi Language Development Board along ta athe ajahak neli keklem, laso apor angbong pachun-un-e dolang. Halaso lapen non la MIL dan introduce-etlo aphi sitame la kapachun pame implementation pu abang. Halaso along non keklemji dolang. Pulo nang dak exam ke conduct ji, question paper ke setting a pattern, pipine so technical ahin dolang. Apot neli labang cheklemlang, lasi song thase song angbong neli LST enterprise. Lun kan ahin ladak ta neli cheklem, lata neli apor chepi-un. Athe kosonlo ma neli pupu ahin ahin apor chepekvet. Athe anerlo lo pulote neli school visit ba lahai ta klemlo. Pen ani apor do pute hala shooting along ta dunpo. Pen la planning lo pute neli ke la ajo si la pupu kene-etlo ta ajo si neli ke planning cheklem klem. Akethe akethe film industry atum ke isi akemang dolo lapen isi a-film jongsi bondalo pulotangte labangso film rat aphan message kipidam dolo. Lasi nangli kapeklang pon LST Enterprise ahin pen akemang abang. Kali rat along neli kopi ke message si ponji, kopi pisi than ponji. Kali lake dolo. Neli ke isi a-motive pensi kevang. Acha. Mo pen neli than-etlo. Kopi apotsi neli so along nangkelut ma. Labang neli than-etlo. Pen non abang ke neli pen isi la a-message isi abirta kepi akemang. Labang kedo. Neli ke pulonang abang Bollywood a-style tangho, anke ladak Assamese atum film industry a-style, neli ke lason ke follow dun un-e. Acha. Athe neli dak abang ke ajale than seta dak local base pen isi a-relation kedo si selamji. Pulonang la film along, bang Hindi film ason, pini ason paklang ba halason background halason costume tangho ya putame neli ke en unji seta neli ke dak local base si ke-ongji. Pen isi a-message pu abang non het keklang, Bokolia Dokmoka. Ladak ta lo, lata neli ke Karbi aphan isi, Karbi akhei aphan isi message isi kerap si neli keklem. Lata. Pulonang jutelo Bokolia Dokmoka ilitum Karbi an mate chini. Bokolia aphan Volongkom Aji pusi kepu. Acha, ha. Dokmoka aphan ta Dongmuka pu lahai chinine. Lasi non ke lun lam pen lote chethangpik, lun pen lote lun temo pen chethang. Lun pensi ba non hangjo along ke dak neli kelut along laso message kipi. Amat non abang ke la chethangpik lo, lasonsi neli ke lasonsi dam. Tamane lason daksi lake society along anta isi a-message, isi a-lesson lason pensi neli ke damji. Karbi akhei atum along lapuson virang rang alun atemo alam lahei aputhak ta nangli la LST Enterprise along abang ke adim aklong pipon pameji. Neli ke lahenlo, akemang ta do pameji. Athe isi, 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 lasi langsi, laso angbong vangthu mo phe pio pio, neli isi mesen a-platform kaselam aphan neli akemang do. Laso kemang si chunlo pata nangli ning chethe abang ke, Karbi Anglong arlo la unemployed a-youth atum abang ke? Lata employment longpo. Employment longpo. Lake isi employment generate lo dak. Athe lesi angdeng jongsi pon mesenlo pulote, pulonang non Manipur. Manipur ke alangtum ke Hindi a-film ban det pon, masi hadak local song isi mesen longlong. Dak abang ilitum Hindi a-film ta lang. English a-film ta lang. Assamese a-film ta lang. Seta laso alongsi ilitum dak kedo isi a-competition sung sungtrum, chepate dun nangji, laso along kereng nangji abang ke, seta klem nangkokpo. Lapuson isi target do ma nangli je, LST Enterprise pen lapu-an aningkan angbong ke asapso bak seta merat along mesen isi angthek ponji mate. Neli do. Pining 2022. Pining aningkan angbong neli ajahak a-system introduce. Neli sa kemang do, dak neli ajahak app ason selam ipi pine dak neli akemang do. Pen lahai neli pachun-et lote, lahai laso along keklem atum an isi akeme lo, isi ahongklam ba isi aplatform longji, isi atovar longji pusi neli ning etang, mate ning kachethe do. La nangli pen kabonda pon ason amu setame, a film setame ma, alam arjan setame, nangli kopipi alongsi kethap ponji mate pipi alongsi paklang ponji, athe non pini pina pulo ta cinema hall ke ave. Di? Lasi ko-an laso aputhak pangdang pon non. Kali labang neli ahok lo, cinema hall sili film isi selam lo ponte, producer atum ake-ong enai seta lakh throksi nerkep. Me chet ji pute kep pen jit nai, athak dam nangji. Si non abangke ladak, non a-source ke dak hall along along rong club ehem ehem along paklang nangpo. Pen ke YouTube along lopo, lahenlo seta neli abang lapen abat, akaprek a-platform ta mesen keklemji aphan neli isi a-planning do, planning puchot ta kali, neli klembomlo. Under process. Non an ko-an paklangtanglo nangli la Longsing Enterprise ke? Neli kapaklangtang ke non mat ke hini verlang seta ke-shooting ketang ta dolo. Hini kethom dolo. Kapaklang memeji. Oh, paklang lahai lahai hini kethom dolo. Lapen ajahak shooting bom. Under production pu lahai ta do. Jongsi rat atum nangli so kabonda ponji a-film mukha nangli enterprise along jongsi langji pulote rat atum kopisi type nangpo? Lake YouTube along ke non lake LST Enterprise pulo. Lalo pute hadak longpo. Lapen lun abangke ajat a-platform along ta long-edi. Acha. Dak Spotify punoi, Gaana.com punoi, Wynk Music punoi, song tharsi JioSaavn punoi. Lasi dolang. Ladak for throkkep bak do, halahai platform along ta long-etpo. Nangli idea abang koson along lahai along thap me? Kali labangke isi abangke neli background is ino journalist. Neli lo langpik, poripik. Pen isi abang neli klem dinglen, Karbi atum pu neli dam-o. Si lahai pensi neli idea longlo. Acha, acha. Bang along kethekdun long, keklem lahai pensi neli penilo. Kachinidun ta ning chinidunlo bang kachingthur. Pulo nang South Indian. South Indian atum non abangke, keta non te Bollywood aphan ta South India atumsi bang nangkeber thupo. Lasi halahai along pen ta ajahak idea lo, lasi non neli, non mat neli rat pen cheser sela, seta neli klembomlo. Acha. Seta la non ningkan, so ningkan angbong isi project ajahak ahormu theklong. Ta YouTube lo ta la common hai katu. Common lo lake YouTube lo tangte. Lake, lake common lo. Anuttin ta YouTube account chingpu me. Seta non neli abang YouTube pen abat akaprek kopine pine platform ta dopo. Laso Karbi film industry kerengji aphan abang neli. Halaso abang ta neli klembomlo, halaso ji aphan ta process bomlo. Lasi mo, laso ningkan angbong rat atum theklongpo. Nangliphan penang apor neli nangpaheno solo mate neli nangkehang pen nangli vanglo pen ilitum chingki chethanlo lapen nangli LST Enterprise pen kadokave Karbi Anglong arat aphan hajat apor sitame birta keme lapen ke rat aphan mate la riso ejang atum aphan labangso asai klem pulote chingthur pon me mate klem pon me aphrang ram-i me pu alamthe penang nangli pen penang chingkilo. Laso nangliphan kurvangthu lapen ke nangli labangso enterprise pen ajok klem me dam me khi me rok me aphan neli Arnam along hirjume hapen pini ilitum kachingki than nangkelang ington.